Mtrume hamba, pvanu ntsina wakati mwindji. Sha pvanu sha nipveha hunu, nde mna mwanamshe ufanyo hazi ho dahoni hunu. Nde mna mutru ya, nde atsungeza mtrume wadjuwa. Ole daho lishangaya. Bo mtru. Mdru mtukufu hama ndawe. Nabii. Mtrume. Were wa malaika. Na daika Djibrilu. Hadisi ndawe na Mungu na mtukufu. Haina mdru wandzo yadja kome yo mhono waho bo mtrume. Heni mdru wandzo yadja ko mhono ubusu. Mna mutru mwanamshe wa 15 ans, 16 ans, nde yatsongeza wahandze hazi zawo. Bo mtru. Hamba pvanu wende motro itsi mparso ndziani hula kala tse mapesa ye nusu, halafu tsi mdunga mi na yera ndiri hulu ye zindru, tso yi hazi bala hudja nge muhara, ishele mtsu djumra mahiyo, tsika udja nimtsashiye samaha, na mumsamihi mtsi mrongoze nayi, ze ndrongo zipviri mana haka halatsa, tsika udunga na yera ndira tsahe mbe ndiyo nimbehe ho dahoni hunu. Owandru wala bofu, bo mtru, rimri huri. E mndru hazi uwo haka esclave ho dahoni hunu, sha rangu mtrume hudja hutre intervention, ritso mlibere rangu leo nge huri, katsi mndru mwa tsena, ho utukufu waho bo mtrume. Allah! Ya salam! Rangu leo, e mtru mama uwo jeune, uwo esclave ramhula yalo hazini hunu, rangu leo rimlibere. Ho utukufu waho bo mtrume. Pvo waka hudja umtrini intervention, dhahiri mri huri nge libre, nge huri yafanye zo yandzao, ngudjo ko dahoni hunu, sha katsi mndru mwa tsena, ngudjo kadjo wana hatru, yake, sha, wo mtrume. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yo nde ze roho ndjema zivumbulwao. Izo nde ze roho ndjema zivumbulwao. Fundi, naripveze rendelee, sheleze minuti bo watukufu. Haina yaelewe ye roho ndjema ya mtrume, namnike noti yastahiki ye roho ndjema ya mtrume iyo. Wambe bo wandru wa izo, wandru walweza mazale bo fundi, mndru katsina haja na mndru. Amwandzo haina mndru yatsunguwe noti spécial. Eka husa uswali ya mtrume, utsunguwe noti spécial. Wende udjuwe ye noti, uitini ye mtrume. Uka bo ye roho iyo tsinika ye noti ya djau. Iyo roho. Mtrume, mtukufu washe, urentsi ze ndrongo zaho pia hamna motro mtiti, wende wadunge naye uhule mba hindru umbaliye hata umbe, wende wamtsashe samaha. Oh là là, quel bon cœur. Rahmatan lil alamin. Wallahi, woyi haja yake rahma. Woyi haja yake i rahma, uvwereha ubinadamu, uvendza wandru, na roho ndzuzuri. Mnyezi Mungu narinike roho ndjema ya mtrume. Narambe amina. Mnyezi Mungu narinike ye roho ndjema ya mtrume. Mungu narinike ye roho ndjema ya mtrume. Hauka mtrume na roho ndjema. Mtrume na roho ndjema. Wallahi. Mtrume na roho ndjema. Mtrume na roho ndjema. Subhanallah al-azim. Mtrume na roho ndjema. Fundi, naredjee harumwa zila miujuza, eshele, ba ze minuti ngizo mbapvi titi, eshele fundi utsudjo latsa ze minuti. Wola mdzadze Halimatu Saadiya, ndapvo rakaya. Fundi, apvo ndapvo rakaya. Wola mdzadze Halimatu Saadiya, nguhamsola mna mwana hahe, lebele lila, yeridiye hamsa wola mwana hahe mrwadji wambwa Shaima. Wola mna mwana mtrume hakauhuwa haraka. Mdzadze Halimatu Saadiya ngurambia, فكان يكبر كستة شهور. Hamba emna mwana woyi Muhammad, emna yakauhuwa, emwa mndru ngutsofikiri mwana wa 6 mois. 6 mois, mndru ngutsofikiri mwana wa ena. Hakauhuwa haraka mtrume. Yangodjo mndru wende siwani Mungu. Hakauhuwa haraka. Yeuhuwa haraka. Kadjaka hama ndo watoto wala wakohuwa, msha yeuhuwa haraka. Mtrume salama ndo hata pvasa ngizo ngapvo wana wakohuwa haraka. Surtout ndo wana walio Farantsa, owendji wauhuwa haraka. Mndru wona mna mwana hufikiri wala, una wala ngena 7 ans, hufikiri wala ngena 10 ans na 11 ans, yaani, ngapvo wanazioni wakohuwa haraka. Ngapvo wanazioni wakohuwa. Ngudjo ona pvala ngena 5 ans, hufikiri wala ngena 1 an. Izo yo différence. Basi mtrume hadohuwa haraka ezungo zahe. Mtrume hawaswili ye 4 ans. Hawaswili ye 6 ans ngwendo, 6 ans. Fundi, sasa ngaridjao. Pvo mtrume yasa yawaswili 4 ans. Hasa ngudungana no wananya. Ngehula toujours, mdzadze mtrume nge Maka. Ngudodungana no wananya. Uhenda ho, hondze, malavuni, ngodjo mna mwana ulo mdjini wa hondze. Ngudodungana no wana, uhenda we lela ze mbuzi ye zinyama, we tsabuha we redjei. Ngudungo no wana wa mdzadze Halimatu Saadiya, no ola mwana mshe ola hambwa Shaima, hauka Shaima yahambwa sœur de prophète. Mbaba tsi moja, mama tsi moja, be aha mwabele moja na mtrume. Shaima, sœur de prophète, B, c'est pas père, c'est pas mère. Ye tsi mbaba mdzima, mdzadze tsi mdzima. Sha haha mwabele dzima. Mtru aha mwabele moja na mtru wo ta sœur. Mtru kadjihumlola. Hayizo woyi Shaima, woyi haha mwabele dzima na mtrume la mdzadze Halima. Shilerelewe. Udo shaka mtrume harenge na mwanamshe wahe, na ye uparwa Shaima. Be wo kazalwa ni Amina. Be azalwa ni Halimatu Sadia. Mwanamshe wahe jeje mana aha mwabele moja na mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Hata haka hanikiwa trace. Mtrume pvo yamwona hadjuwa. Pvo mtrume yasa yanikwa utruma lo mdru mdru hazi. Halima ni uyi motro Shaima kodo tsabu hade na mtrume. Halafu akapvahara mtrume. Hata fidjo, mtrume hamkaza mna manyo pvandza, hamkaza, ngwatsabuha, wakotsabuha. Halafu hamkaza mna manyo djao, ye mna tashi wonge pvandza. Damwedje, wola Shaima hakaza mtrume mna manyo pvandza. Wakautsabuha de ne mwana mmahe wa hamwa bele dzima, ngwatsabuha. Ngodjo mna mwana mtiti handza ukaza manyo. Yaani, yo kadjaka wondza ya dhuru mtrume. Sha ngwa watoto watiti ngwatsabuha. Ngodjo mna mwana mtiti handza mba hindri ukaza manyo. Da, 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 do kaza. Mna mwana mtiti hama paha. Paha, ihandze ka ngodjuwe naye, udo mnika djau ye kaze manyo, te, te, te. Halafu ngapvo wakoka wahara, ngudjo nda. No, no. Eka we kudjile paha, ngudjo hula. Sha eka ngolidjuo, wala ngutsabuha. Ze ntsabuho za paha, ihandza ndo, ye mafuya no ngudjo nika, no, no, ye mafuya ukana huwa. Ye mafuya wo, ye udjuwa mndru utsabuho naye. Ye udjuwa mndru yandzo ya muwe. Mwana mtiti, eka ngotsabuho naye, kana tso ukaza upvuwe shaya. Sha eka kutsutsabuha naye, ngudjo ukaza ya uredede. Izo, ngamdjoze habari, zo mdjo namba ka c'est vrai ou c'est pas vrai. Yaani mwana mtiti handza mba ndo ya do kaza manyo, ya do kaza manyo, alauze manyo ahe yake ngaona force. Halafu wola Shaima, haka utsabuhe na mtrume, hakaza mtrume manyo ba, ye trace yo ibaki pvandza, harimwa le dingo la mtrume na trace wahe manyo habaki. Hata mtrume yadje yahuwe, yanikwa wo utrume, yanikwa djao, mtrume arohe Maka yende Madina. Basi usiku mtrume yaona Shaima. Mtrume adjuwa. Mtrume asange mndru mdru hazi. Apvo mtrume asange na 50 ans na 60 ans nge Madina. Hambilwa ngapvo délégation tsiyo idjao. Délégation tsiyo idjao yadunga na mdji fulani. Mtrume ayi! Wo ndo mdji na hamsi wa handani. Mtrume haishiliya. Na mwishiye ndo, mtrume haishiliya. Pvo yaishiyo ka ngapvo mdji, e maswahaba wende iho dja, warenge wandru mateka, otage, wabalwa udja hunu, mtrume uzisa wandru wandao, wa mdji fulani, mtrume haishiya, ah! Wo mdji uwo pvona kamna mwana mtiti wa 1 à 2 ans, 3 ans, tsika iho, tsihamsiwa iho, ni mndru mdzadze ulo iho, kamina mwana mshe wangu iho, na hamwa bele dzima, mi naye, na pvo mtrume nge mndru mdru hazi. Mtrume udjuwa ndjema. Mtrume udjuwa ndjema. Mtrume amba, na mwende mwarenge wandru wa wo mdji. Mdje mwauzise wandru wao. Ni wauzise famille yo. Basi wala wandru wabalwa wadjao. Mdzadze Halima nge mndru koko. Amtru koko. Aba koko kasishinda. Hasa heya zemvi ne fidjo ngwendo habala bakera. Iwa. Imri ya hamsa mtrume. Na pvaha mtrume ngena 60 ans. Na wende aka uhamsa mtrume, wasa ngena ye 80. Halimatu Sadia sa ngena 80 na 90 ans ngwendo. Basi, hawono mdzadze ngudjo djao, mtrume katsumrambuwa. Oko ye dunia ishandje, ani mndru namwona na kana 2 ans, amdjo kamrambuwa nao. Bofu, ayo kapvatsi mndru djo kamrambuwa mndru. Ani mndru yani hamsa, tsika na 2 ans na 3 ans, amdjo kahumdjula nda. Ni mndru na kana 4 ans. Horo haiho tsika na 6 ans. Mna mwana wa 6 ans. Ye mndru namwona na kana 4 ans na 6 ans, apvaha yalo mndru, amdjo kamdjula nda uze sura. Mndru kana udjuwa. C'est difficile. Subhanallah. Basi mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Pvo amwona, aone mdzadze abala djao, hadunga na mwana mshe wasa tsena ngudjo. Mtrume amwangaliya djao. Le prophète, il le regardait comme ça. Mtrume amwangaliya. Ula mdzadze ngudjo hadunga na mwana mshe. Mtrume amwangaliya djao. Amwangaliya, amwangaliya, amwangaliya. Subhanallah. Mtrume hamba, we, mndru nimwonao, ama sura nizi mparo ziwona. Ye mdzadze ula hamba, mi Halimatu Saadiya, mdzadze waho na uhamsa. Woyi nde mwana mshe waho Shaima. Ula mwaka udo tsabuha pvo mwaka na 2 ans na 3 ans. We Shaima. Ishiya mtrume, mtrume hatowe kiyemba yakayatiya. Oh là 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 là. Quel respect. Quel connaître. Comment on va dire en français là ? Comment et quel, non, non, comment on va dire ? Quel homme, quel homme, quelle bonne personne avec bon exemplaire. Une personne ou une personne qui reconnaisse, une personne qui reconnaisse les bons. Ne oubliez pas, lui ne les oubliera pas jamais. Personne qui n'oublie pas jamais. Une personne reconnaissant. Une personne reconnaissant. Mndru pvoko ye udjuwa ndjema yarendwa. Tsi nde duniya riliyo leo. Werenda mndru ndjema ngutsoka uhaha urende nayi. Mndru namba kakwela undrabo mniti na jemwe kezo kweli. Mndru ngurendwa ndjema, omwiso ngutsoka ushaha urende nayi. Mndru humfanyila ndjema, omwiso bana mashaka. Huberge mndru, omwiso ngutsodja haurende tsi hindru. Mndru humfanyila mapapiye, omwiso hausidjini. Mndru humsauve, omwiso hautra harimwa ajali. Hwazima mndru emba papiye ende yafanye mba hazi hula unde mariziki, harenge papiye yaho hende hapara mapesa banki, hautra harimwa la merde. Hwazima mndru mba papiye, yende yafanye mba hazi unde mariziki, hende hapasha bisi la wandru, kadjalipva tike, ye kartasi yaho irengwa, hutrilwa harimwa la merde. Bof. Mtrume Muhammad, vraiment, vrai homme. C'est vrai un homme reconnaissant. C'est vrai un homme reconnaissant. Mndru ya mhamsa iyo hali yaka mna mwana mtiti. Eka wonda si bofu. Bofu endelee sheleze minutes. Iyo tsi mndru ya hamsiwa 2 minutes. Si bofu ndi mndru katsu hamsa mndru 1 minute. Bofu. Mndru ngufo, ngurengwe mna riyali, halala na ndzaya, hatabiha, halisowa na ketchup, halisowa na kebab, halisowa na hamburger, halisowa na hamburger, halisowa na tsidji frites, hawa no soubu. Mndru arenge mna riyali asaidiya mndru ya sauve mndru. Bofu. Mndru ngukana mndru Dubai. Mndru akana mndru Komori, mndru akana mndru Maroko, mndru akana mndru Senegali, mndru akana mndru Tunisie, mndru akana mndru Madagaskari, mndru ngulalo na ndzaya, ya souffre, ya undjile mna riyali ola, yale nayi, yale hamburger, yale tsidji ndopvi, yale mbi, yarenge mna riyali ola ya mbeshe ola afanye msafara yadje bo mzeye. Basi eka mndru asa waswili, ngutsodja hamlaza na mdzadze wahe, hamba we purunku, hamba we nadjisi, hamba we tsi hindru, hamba we tsi dja. Ye! Ye! Mimi tsi hindru. Mimi nalala na ndzaya na souffre na kahupveshe ya 100 euros na 200 euros na 400 euros na ndjiya hata na para 1000 euros, 2000 euros ni husauve. Wangu mi tsi hindru. Ye! Quel monde! Quel monde! Quel monde! Wallahi, vraiment, c'est triste. Vraiment, c'est triste. Vraiment, c'est triste. Fundi, narendza atosheleze minutes. Mndru atsamba fundi ha dépenser ze minutes. Mndru atsudjamba fundi ha dépenser ze minutes. Narendza tu. Mnyezi Mungu narihifadhi. Mnyezi Mungu arinike za kheri. Mnyezi Mungu arinike za baraka. Mnyezi Mungu arinike baraka. Hauka ngandzo duniya. Ye duniya rilo yinu. Ye duniya rilo yinu, non, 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 c'est très dur. C'est très, très dur. C'est très, très, très dur. Même kudjarenga mndru yalahule, hutsosaidiya mndru humrende ndjema, basi apvo basi wo mwiso ajali na makafa, ngutso hukaushiya haurende aduyi mubini. Zintsu zinu eka hurende mndru ndjema, pvala ngutsoka uha harende ha aduyi mubini. Aduyi numéro 1. Numéro 1. Katswandza bwele ditso ya huone, katswandza ishe uvumbulwa. Na pvala humrende ndjema hata basi, ngutso urenda aduyi, aduyi, aduyi. Subhanallah. Naredjeyi sheleze minutes, ba ngazenda utsibakisha na 10 minutes. Naredjeyi, sha ngamdjo unambiye ka izo kweli, izo nahamba, uka mtrume ye mndru reconnaissant narishiye, na weza marilo nizo zinu wau washashi wandru wa reconnaissant o ndjema warendwa, sha o wendji awo kwa reconnaissant ndjema. Ezama zinu wendji, beaucoup, c'est pas tout. pvwa wandru wako reconnaître, sha owendji wo kwa reconnaître. Mdjo nisamihi. Owendji wo kwa reconnaître. Beaucoup ne reconnaissent pas. Beaucoup sont reconnaissent rien. Beaucoup ne reconnaissent pas les bonnes que tu as fait. Beaucoup, je sais pas c'est quoi, le cœur, c'est très mauvais. Le cœur, c'est très mauvais. Fundi, narendza tu. Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ili ridjo uredjei hula Halimatu Saadiya, wakati yalo motro Mtrume, yo ndo hori liyo randzo rone miujuza, sha tsi renge mna kiswa mtiti, nikandza nivumbue yala manyo, Mtrume yakaziwa pvanu ni Shaima. Shaima sababu fuhusu mpia mdzadze Halima nge mndru mduhazi, karidja ona ze miujuza pvo yalo motro ho mdjini, iho nde wanandzo nidjisha, tsikandza nirenge mna exemple yahe mna trace, Mtrume yakazwa manyo, wakati Mtrume ngena 3 ans. Yo 3 ans, ngutsabuhe na ha Shaima mwana mtru wahe. Ngutsabuho, hakazwa manyo mandja. Basi Mtrume pvo yaongelea, mdzadze wola mndru koko adunga na ngudjo na mwanamshe. Hamba mndru na paro mwona. Mdzadze hamba mi Halimatu Saadiya. Woyi nde mwanamshe waho Shaima. Ho Shaima hasa nge mndru mduhazi hasa lolwa. Ewa Shaima hasa nge mndru mduhazi. Hasa halolwa, hasa hazaya. Ko Shaima ye mhuu wa Mtrume. Shaima, c'est grand plus que le prophète. Yaani 2 ans, 3 ans. Hamkaza ndrongo za 2 ans, 3 ans. Ye mhuu wa Mtrume 2 ans, 3 ans. Basi Mtrume hadjuha. Harenge umharuma yakanu. Ndo mharuma. Yaani ila kwamba ndo mharuma yare, umharuma. Mtrume hakana mharuma haurenge. Mtrume hauhala pvontsi. No, Mtrume we mndru mtukufu. We udjuwa ndjema bo Mtrume. Mtrume hahala wo mharuma pvontsi. Ndo mharuma wahe. Nde kilemba la Mtrume harenge haihala pvontsi. Hadjuha hazingara mdzadze Halimatu Saadiya. Hadja hamhantsi à côté yahe. Hamhantsi à côté yahe. Hamhantsi à côté yahe. Ntsoke ntsima. Hamhantsi. Hambiya Shaima, Shaima, ngwesheleyo. Ngamina mna trace pvanu waho, wakati raka utsabuha unikaza mna manyo nge pvanu. Ngwoneshele bo Mtrume, bo Shaima udiwaza. Shaima, ha? Iyo hale kudjaniwaza. Mtrume hamba ila nde tarehi yangu mi na we, ila nde tarehi nesheleyo ka ngamina mwanamshe hangu, mne ndini unge pvanu kadjaroha, ma sœur, viens, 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 ma sœur. Oh là là. Na mumtiniye j'aime spécial Mtrume Muhammad. No mndru udjo ndje, hata ye mna manyo yakaziwa yakana 3 ans. Ngwambiyo mwanamshe wahe Shaima ukana. Ngwesheleyo pvo raka watoto raka utsabuha. Oh là là. Eka uwo ndasi mndru adjamba mi tsihudji. Undjulanda, apvo mndru yadjihundra ulo mtukufu, ulo mtrume, ulo na wandru ma garde du corps, uwone mndru mdzadze masikini na mwanamshe yadja ndo uhimiliya hoso djomba, ewe ndo. Undjulanda. Neze nkudi. Nete djindopvi. Mimi tsiparo hamsa. Hamsa ndo? Mi mwanamshe waho ratsabuha. Wando? Tsimekwane ula. C'est qui toi? Wodjoze duniya ya leo ya huvantara. Na kiburi. Ngwauyo apvo wanadamu wao. Ngapvo ko wotsona mndru ambaye kadji mndru. He, bofu. Endelea riwoneze miujuza. Sasa, ngarendelea basi mdzadze Halima. Sha ngapvo ka bofu kwendelea raoneze miujuza, sasa ngarendelea. Sha raha nedjendelea. Wallahi, Mtrume mndru mtukufu swafi. Eza mazinu ngapvo ka, hata wotso hamba wo kwahudji. Yewa. Rantsi uka watsikubali. Ngapvo kotso hamba wo kwahudji. Ngapvo kotso hamba mi tsihudji. Ngapvo hata yo hamba uka ntsuhura mbuwa. Ngapvo kata mndru bala mbiyo mndru hafiliha. Bo Zaina. Wakura mbiyo. Ewa, ngapvo wakura mbiyo. Mndru abala mbiyo hwende bo fundi. Mndru abala mbiyo hende bo Sadi. Bo Isha. Bo Mka. Bo Kamari. Bo Zulufa. Eya, pvahe ola. Wendo. Ewe ndo. Tsurambuwa. Ulala hu. La, la, la. Yaani, wallahi mndru udjo na aibu, swafi mndru udjo na haya. Eka mndru ngudjuwa mndru mba djiko santre hadjibaliya, mndru ende yamlauliya yadjibiwe, ye mndru hatswamba katsudjuwa mndru. Wallahi, mndru tsahe arudhi pasuhe, mndru yashuke vavo. Tu demandes le thé pour le kasela et pour rentrer direct.